Asseyez-vous. Aujourd'hui, récitation. J'espère que vous avez bien appris la poésie. Dubois, au tableau. Quand la nuit... Oui, quand la nuit fut finie, lentement elle se lève. Et je la redécouvre... Et je la redécouvre en ce matin d'été, comme chaque crépuscule offrant... Vous n'avez pas d'apprise? Si, si, je vous assure. Offrait une nouvelle beauté, et c'est pourtant bien elle qui était là la veille. Sans un bruit, elle glisse lentement en lumière, des chuchotements au cri, le soleil annoncé. Pour que ses courbes pâles deviennent enfin rosées, son souffle chaud tournoie, je ferme mes paupières. Elle se lève, puis le vent et ses boucles balançant, je respire son parfum comme pour le conserver, et mon âme, remplie de mille voluptés. Je la regarde danser avec un œil d'enfant, admirant plus encore cette douce et grande pureté, reprenant d'un pas gai le temps juste arrêté. Non, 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 je veux plus d'émotions, plus de ressentis, plus de rêves. Allez, on reprend tout au début. Elle, quand la nuit fut finie, lentement elle s'éveille, et je la redécouvre ce matin d'été, comme chaque crépuscule offrait une nouvelle beauté, et c'est pourtant bien elle qui était là la veille. Sans un bruit, elle glisse lentement en lumière, de chuchotements en cri, le soleil annoncé, pour que ses courbes pâles deviennent enfin rosées, son souffle chaud tournoie, je ferme mes paupières. Elle se lève, puis le vent et ses boucles balançant, je respire son parfum comme pour le conserver, et mon âme se remplit de mille voluptés. Je la regarde danser, avec un œil d'enfant, admirant plus encore sa douce et grande pureté, reprenant d'un pas gai le temps juste arrêté.